uvuza mu bwo kurazana je no ganda kurangije urazika je ntari mushikaho sindi namuvyara umbizi uri kurambesha cyo kwavugishwa aho ndiko ndakubwira ukuri kose niyo mpamvu izina mukuru yitwa barinyiswe baravye ubwo bugambo bwawe kurazana imiteto sivyo ndikokunda kwatsa ngira abantu ngabari oya umvirize ndiko maranisha umwanya je byose byanzanye urabizi umuhungu se namwizeye urapatro inga mu rupangu bose nawe nashora kwa mugambara koresha umwanya oya boss jewe ndumuca amafaranga naje gukora akazi nkuko bisanzwe ndabizi kwikara igipropolo cyo nubwo worasa cyo hinduka igipupe iyi ni para iyi mbere ahubwo jewe nshatse noyishiramwe amabuye je nkanayikoresha kugusumbya shefu urasurabe jewe nupima jewe ndibuye ry'agaciro jewe kandi ndi n'umuco iyo shatse ndaba numwitsa je ntacyo ushobora kungira rasurabe ntacyo ungira kuko jewe ndibuye sindasika ndi antibare ndi kintu cyose cicumutsi cyose ko gikomeye na burende ziritako zikacikishashi je rasa wapi jewe Masaka mazimisi 3 ntamubona Sherisa yagiye umviriza rero utumye amaguru ko utanga kuvuga ibintu bya Sherisa sawa Sherisa ukeneye Sherisa urumva rero nimba ukeneye Sherisa ndakwereka iyo Sherisa yagiye urabona yuko ufise ibisusu n'imbere ndabona urahafise no kufuwa urahafise ingo tugende mu cumba ndakwereka iyo Sherisa Masaka sivyo ndiko ndakubaza ubure mu kirundi ciza Sherisa mu cumba niyo yugaraniye je ndiko ndakubaza aho yagiye si kuvuga ngo ari mu cumba nawe zurafata ugira ubwenge nk'ubwo abantu bakuze Sherisa ubu tuvugana ubu Sherisa n'umumama nanje mu kumwirukana nafashe ndabwikura cyenda musohora nawe rero kugira bikunda yuko nabuva mu rugo bwana ugira ubwenge bukuze uraza nyene urabona hamboro hawe ndabona kufise ibisusu byose urafise hanyuma uze ndakwereke nawe winjire mu bintu by'abamama ereka ibintu wabimereye samahera wari muratanga imana yibwaye kubuntu zari umuntu abimomore mweyo umviriza bavuze uburofa bw'iwawe uravuga ibiki byo ushaka ibintu byo mu matwi wanje simba nkeneye ndigiye mu kazi kanje kandi n'undi munsi mutosoko tunanyegera ibibazo ibintu by'uburofa ibintu by'uburofa abakizi bamurakomerewe nuhiriza ushaka unyumve Sherisa nayicishije inyuma wowe ndoyicisha imbere ndakwereka ko jewe ntaje mfise uruntu runini rukaze
meze neza umviriza ndakubwira wana meshi ndi ndakuvuga kubera hana amaze kubona je namaze kubona imari wewe wiyaranje kubgawe ntarinza kuvuga meshi ngo ninde gutakamba ukora ko kabege ukampe nande sawa bege wanje cyane nkande je umenya ko ndi nkane ndiko ndagusaba iyo bege kwanza urafise na telefone ivyo bimbaza kweri iki we nimba ufise na telefone iyaranje umako kabege umpe na telefone hama nigire ndaguhe hamutabimpaye ngire ndakunyuke tugire dufatane ndagukubite gerageza waravyaye kwanza ivyo bimbaza kweri iki we ngire ndakubwire yuko aho ugira upfu utabyaye nimba utashobora kubima we namaze kubona ugira upfu utabyaye nishwa nande ugiye gushona jewe nawe iwe mako kabege shahu niturinze kuvuga meshi Gerageza. imako kabege nakuma aha tugire tugwanere awe je nawe tugire tugukurane nakuma uchaka tugwane Kunumva ncenda bakuru mumeze neza muratagase ubu mwanya turi kumwe nciye numva n'amasaha tova hari nambari saa moya zisubire saa 11 numva ndabakunze eho tudutaye akakoko kese mana we waremye abakobwa beza nkaba numva ndabakunze ndumva nubwo mwumbwira ngo tujane iyo muja mwoca hajya nkurikira nubwo mwumbuza nokurikira gato ku kandi pakashitsi wayo kandi nzobiko
nzobikora kubera ndabakunze numva roho yangu ibiyumviye ko je numva ndabakunze cyane ndabakunze Ni wahorahe je nyene nariwo ngaho nguma nitemberera kayobe karaje kweli baratagaze matuze kweli ubu ikintu ca mbere narigarukiyeko narigarukiyeko ku buzima bwanje umubiri wanje hama nyene numva ndabikundiye naje bikure amakuru ni meza ari muhumbuye yego kweli ubuzima bwarahindutse nkane wewe ntamaki tuvire mu buzima uje kumvyongera ubone ndose ibikobwa vy'amataye ubone ndose abakobwa beza banyinjiye mu buzima naje nkavuga ndi areza ucuze kumvyongera rengana ugende kwanza yanda yagiye yo mbe yambanje yagiye kandi nyene nayiriyo waje byagenze gute ubu rero muko murabaza ngo yagiye wenda yagiye he mwabarozi mwibaza ngo sindabizi ndabizi kandi narabimenye icyo nubabwira cyose sivyo burya naje ndumurozi kubasumbya ibindi vyovyo muzobibona cyo nabisa nirenganire babona nibigiye koroha ndaraba simbona ni bitatu yara kandi iyo bishushe biratigita nakese